วัสดีครับคุณอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 พาร์ทที่ 7 แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ Think Fingers has got her? Think we'll find her there? V, if I could see that far, I wouldn't be a fucking ghost on a chip ไม่กลายเป็น in a ผีอยู่ใน corpse's ชิป head นึง right now. เอาวะDon't have time to massage ไม่มีเวลามานั่งคุยหรอก I ก็ respect ยืนกัน that. น่านับถือ Of จริง course you do. You'd have loved to drop an H-bomb on this place. No need to go so OTT. I've got other methods. ว่า One thing's for sure, though. Claus won't forget this. ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น9เฮ้ยอะไรวะวับเฮ้ยใครยิงอะไรกันอ้าวอาการกำเริบไอเป็นเลือดเธอมีแผนพยายามแล้วแต่แผนก็เจ๊งDon't look in any condition to find helmet. คุยกับจอห์นนี่ปรสิต อ้าวหายไปแล้วชื่อเสียงก้าวเว้นเอ้ยเป็นอะไรวะนี่เป็นอะไรวะนั่นno ให้ตายเถอะพระเจ้าจะเอาอะไรกับฉันวะเนี่ยเฮ้ยมันลากเก้าอี้มาได้ด้วยวะพูดเองนี่วะอย่าให้ฉันตายก็บอกไปแล้วตอนนั้นว่าเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้อย่าให้เธอรอดจะเอาอะไรกับฉันฉันอยากเห็นเธอรอดฉันไม่โง่พอที่จะปล่อยให้โอกาสไปเฉยๆสูบบุหรี่อีกแล้วอ่ะWe gotta have century-old score needs settling, and I plan to do it. มีแค้นอยู่ That's what I need you for. เพื่ออะไรเพื่ออุดมการณ์โบราณหรือว่าความแค้นส่วนตัวไม่ต้องรู้หรอกแค่พาฉันไปที่นั่นก็พอฟังนะฉันมีข้อมูลรู้ว่าต้องไปหาใครเพื่อช่วยชีวิตเธอด่วนๆบอกมาเลยเธอจะได้เอาชิปนั่นออกฉันจะได้ทำลายซากะSoul killer's what we need and Makoshi's how we grab it ภาพหลอน Just ignore and you're a walking corpse. ครึ่งเป็นครึ่งตาย Just wait till your mind shrivels to nothing and frees up space for me. You fucking asshole. But it should be obvious. I've decided to help you. Need to find something first. 7 letters. Starts with an M. เริ่มอย่างเงี้ย Okay, so this Mikoshi. Mikoshi. What is it exactly? คืออะไร Okay, basics. If you're jacked in, cruising the net, Arasaka can use Soul Killer และ AI เพื่อยับยั้งและกักขังวิญญาณของเธอได้ Following so far พอทันอยู่เอาใหม่ดีกว่า Seen the memories. Did a real number on you. Okay, seems we've got a few more things to broach than I thought, but that'll come later. Anyway, when Soul Killer fries, roasts, and boils you, you die. But the contents of your mind get copied to an engram first. Sure. That's how you became a construct. Exactly. Now, Makoshi's the place Soul Killer operates out of, where it stores its victims' engrams. บุหรี่บักเข้าประเด็นเลย Come on, you got more to say, so just say it. 50 เมื่อ years 50 ปีที่แล้ว back, Ops on the human mind. Makoshi was the sole place on Earth where they did anything like that. Bet it still is today. Telling you, all roads lead there.
It's where we'll settle our biz. You yours, me อา mine. ราสกะ And how you plan to smash Arasaka this time? Got another nuke tucked away? This time bombs named Alta Cunningham. I'm supposed to know who that is. Not yet, but you will once we find what we need. โอเคลุก For now, we got no time to lose. จ้ะ Need to get inside Makoshi. จอห์นวิกมันเป็นจิตวิญญาณเราแต่ลากเก้าอี้ออกมาคุยกับเราได้หรือว่าเก้าอี้นั่นเป็นจิตวิญญาณด้วยวะเป็นสร้างภาพขึ้นมาไปที่ถนนจิกจิกวับแม่ดูสิใครมาเธอนี่น่ารักไม่เบาเลยนะนี่รัดวงจรไม่มีใครดีโอเคเข้าไปคุยกับเขาก่อนคุยกับพวกอันธพาลเด็กเยอะ Got a message for Fingers. Comes from the Tiger Claws. And that message would be 2 things. Urgent and confidential. ในความลับ Meaning you've got a choice. Oh yeah? You either get your shit kicked in for being slow or for being a nosy prick. Fine. Let her through, Sludge. ให้นางนี่ผ่านเข้าไปดูท่านั่งพี่แกเข้าไปในคลินิกดูโลโก้ไปอะไรกันนี่โคตรเท่ Fine, I get it. Everyone's got their breaking point. Just pay me what you owe me, and you can fuck off the greener pastures. สแกนให้หมดแมงดาโสเพณี Oh, but you do. And that shit has a name. โอ้คนเยอะกันแน่ Made it all the way here. จูดี้ Must really want to talk to Evelyn. ก็ใช่นะสิมาฮะตามหาเอเวอรีนตั้งแต่พาร์ทที่แล้ว Hello! There's a line! ฮัลโหลเห็นไหมแถวนี้ You ain't cut. อย่ามาลัด Sit คิว your นะเว้ย ass down and wait your turn. นั่งลง Fingers guy. You know รู้ him? จักฟิกเกอร์ไหม Heard some things, yeah. Like, His hand sometimes slips. what are you even doing here, Judy? เธอมาทำอะไรที่นี่จูดี้ Same thing as you. เหมือนเธอนั่นแหละ Looking for Evelyn. ฉันตามหาเอเวอรีนอยู่Mean to say this whole time พูด you ง่าย knew ๆคือ Evelyn รู้ wasn't มา at ตลอดว่าเอเวอรีน Cloud's? มันได้อยู่ที่ Who do คาว you ใช่ไหม take me for? Why would I lie about something like that? มันปิดโดนยิง Because ตาย you don't trust me. You're right, I don't. But that doesn't make me a liar. Mox don't happen to have fingers in their crosshairs. No, why? Her joy toys come out of his clinic in worse shape than they come in. Yeah, well, can't solve all the world's problems at once. We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front. นะขอ Why รัด me? คิวอ่ะ I don't think they like me. Just give it a shot. That or come up with something better. Think Evelyn's being kept here somewhere? On the one hand, hope she is, because I want her back fast. But on the other, hope to God no, because who knows what that sick fuck could have done to her. She means a lot to you, doesn't she? And you've arrived at that conclusion how exactly? ก็ You knew where she was. You sprang into action. เห็นอยู่ด้วยกันนี่ Once you get close to Evelyn, you never want to let her go. You worked at เธอ Cloud's. เคยทำงานที่คาวเหรอ Not as a doll. ไม่ได้เป็น Tuned ดอ their virtues. อ๋อ That's where I met Ev, Tom, and the rest of the crew. โอเค เราไปรัดคิวเขาคุยด้วยหน่อยขอรัดคิวหนะครับ
สแกนก่อนอ้าวสแกนไม่เจออะไรเลยขอใหม่นั่งแล้วคุยด้วยเอาเรื่องอะไรกันเอาFingers. Where'll I find him? He's operating on somebody right now. Been in there for ages. Shouldn't be much longer. Don't hold your breath. I spent hours waiting for him to come out. Especially when he collects payment right after the procedure. เอาไงดีเอาเงินไปไหมมีขู่ด้วยเอาเงินให้ไป900เอง Here. Saw to cover you for some real chrome from a real ripper. If you're flush enough to afford a real reaper, then what are you doing here? ผมมีเรื่องต้อง Hell คุย do กับ you เขาเนี่ย care? She's here 'cause she feel like it. Now thank the lady and let's ขอบ you คุณ and พี่ me สาวใจดี down. แล้วเราไปที่อื่นกันเถอะได้เงินไปด้วยไปขอรับคิว Come on, let's go. นี่คือการวิธีรับคิวโดยการใช้เงินนั่นเอง Don't worry. ไม่ต้องห่วง Think he's done. We going in? ออกมาแล้วเหรอก็ไม่ใช่ผมสีฟ้าเหมือนกันแต่ไม่ใช่โอเวอร์ลี Yes, hello. ใช่สวัสดีให้ช่วยอะไรไหม for you? ลุกสไตล์พี่แก Need a minute of your time. ฉันให้เวลา1 นาที A minute? แค่1 นาทีเองเหรอเยี่ยจังฉันอยากดูริมฝีปากอมโอบอีกของเธอ Watch those ก็เพื่อนเป็นชั่วโมง juicy เป็นวัน lips ก็ of ยังได้ yours flap แต่นี่ for ฉันกำลังยุ่งอยู่ hours, days. But I'm busy right now. You tiger claws? As far as I know, I'm all paid up. มีรักษาอนามัย The mock. เราเป็นพวกมอก The mocks? Ah. Why didn't you say so? นั่นอยู่ทางนู้นแต่กดทางนี้ So, what brings you here? มาตามหาเอเวอร์ลินพาร์เกอร์ Evelyn Parker. Need to know where she is. Step into my office, please. Many girls come through here. So many. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them the personal touch. Ask anyone. I'm more than a chop doc. อะไร See, I know what people truly want. To be flattered, praised, patted. To feel like พี่แก they สาย deserve ไหนวะเนี่ย Of course. I can't remember each and every one. Even Forrest. Name mean anything วอล to เลต you? มีชื่อนี้มีความหมายกับแกไหม no. เอาเลยวะ They call him No, Woodman. maybe. Works at the dollhouse. You talked to him? I'm the one asking the questions here. Was Woodman the one who introduced Evelyn to you? Introduced. Interesting choice of words. Rolled her in on a gurney, more like. She was out of it. I honestly couldn't believe she wasn't dead. อ้าว Never mentioned her name, so I just called her Doll. Poor girl. Tried to help her, I did. But as you can see, this isn't exactly a state-of-the-art facility. ที่ไหนเอ่ย Get to the point. เข้าประเด็นเลย The point? Ah, ประเด็นเลย yes. ใช่ Well, I ฉันไม่รู้ haven't เลย the สักนิดว่า faintest หล่อนอยู่ที่ idea ไหน where อยู่ที่ไหน she is. Enough of this bullshit! เลิกโสดแล้วสักที What'd you do to แก her, ทำอะไร you กันเนี่ย freak? ไอ้ลูกจิตใจเย็นสิเจ๊ Now, either you put a muzzle on this creature or put her down. It's impossible to have a conversation with her around. ใจเย็นจูดี้อย่าพูดกันกับเธอDon't talk to her like that. เอาวะ She insulted me. ก็ลนดูถูก Look, ฉันนี่ the quicker you Yipang na. spill, the shorter you'll have to put up with เอ us. อ Now, Evelyn Parker. Where is she? ตอบ Could very well be on her way to becoming the next underground brain dance, darling. That's all I know. ทั้งหมดที่มันรู้อีกเอา You sure about แน่ this? ใจ 4 days I had her here. She was out cold in La La Land for practically every minute. It wasn't a slumber party. We didn't have pillow fights and promised to send each other postcards.
What do you mean by underground? ที่ไหน I don't know. I mean, I don't watch that sort of stuff. Snuff? XBDs? I told you I don't know. อ้าวชิบหายแล้วมันไม่รู้ Where will we find her? How many times do I have to repeat myself? อ้าว I don't know. I did what anyone in my place would do. อืม When I realized I wouldn't be able to help her, patch her up, I called my fixer. อือฮึ Two guys came and picked her up the same day. Where did they พว take กนั้นพา her? เธอไปที่ I ไหน told you already. I don't know. อ้าว They weren't the talkative kind, and I'm no gunk. I know better than to ask questions of people like that. You're no gunk? What do you think? Why'd all these girls come in here, let you grope around them? Think it's for your charm, your caring ใจเย็นจู attitude? ดี้ใส่เป็นชุด They เลย do it because they got no choice. And in the end, they despise you. They can smell you're pathetic. These guys, what did they look like? Like you, me, anyone else in this city. Really now, they looked like you. เหมือนหน้า They เหมือน look แก like the kind of guys you don't make eye contact with. One of them was อย่าง a นั้นไว้ bearded เขาด้วย fellow. The two that came for her didn't say anything about where they'd take her, what they were gonna do to her. Mentioned something about virtues with a moth ผี of เสื้อ all กลางคืน things. Said she'd be perfect for them, whatever that means. But that's really all I know. You pawned her off like she was some fucking inanimate mannequin. Because that's exactly what she was. โอ้โหหลังมือเขาให้ ยิ้มสู้ Need air. อ่า I'll be outside. เธอก็แค่ผิดหวังเนี่ย Overdid it a bit. Temper's been running อารมณ์พลุ่งพล่าน high lately. Yes, well, you're a far more reasonable beast. Prettier, too. ช่องว่างระหว่างกลางไปคุยกับจูดี้เป็นหลังมือใส่เขาทำไมโดก่อนเตียงนี้มีอะไรโดอีกจูดี้จ๋าอยู่ไหนเอ่ย I let her go back to ฉันปล่อย clouds. เธอกลับไปที่ข่าว ฉันน่าจะห้ามเธอไว้ แต่ก็ไม่ได้ห้าม Don't worry, we'll find her. I ไม่ know ต้องเป็น it. ห่วง เราต้องหา We'll เธอพบ fucking แน่ find what's left of her butchered corpse. Hey, keep it together. Wanna Again. give up now? No. Now. Only lead we got's an XBD. Where's that get us? We also know we're looking for something related to the Death's Head. Better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me. Death's Head symbol bring anything to mind. Anything. Doesn't matter how small. ถ้าเคมูระโทรมาอีก This โอ้ไม่โอ้โห ทีนี้ It is I important. mean, market's looking for What's every important? ยับ kind ครับ of fetish อ่าน guy. อะไร It's โอ้ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ But an XBD problem outfit is would here. be on the move. I have almost established always. a contact with an Makes old them harder friend to from nab, harder Alaska. to sting. He's here in Night City now. He's well connected to certain influential people. อ้าว What's up with you? เดี๋ยวติดโทรศัพท์อยู่ That's gonna help us how? Mm. Exactly. There will be a meeting. You, me, and this friend of mine. อือฮึ You will tell him what you told me. The truth of events at Konpeki Plaza. I have little hope that he will be convinced. We get it together. But it will be a start. อือฮึได้เจอกันที่ไหน Fine. Where's the meet and when? Japantown. เชฟเป็นทาว After หลัง sunset. อาทิตย์ตก I am sending you the precise location. โอเค I'll see you there. จูดี้ต่อ Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere ที่เงียบ quiet, ๆสัก out ที่ of the นอกเส้น way. ทาง Could be we'll see something to point us in their direction and one of their virtues. Have to be real gonks to leave a clue. อือฮึเอาไงดี
Got a better idea. มีความคิดอะไรดีๆไหม Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of it on the dark net. Every kind of thing goes on there. Might stumble on something useful. Let me think for a สีส sec. เปรย์ขอเวลาคิดหน่อยThink I've got a better idea. Saw a smut shop on Jig Street. All kinds of stuff there. Think you might find a death's head? Can't hurt to try. ลองดูไม่เสียหาย Meantime, see if I can't find something on the NCP domain. I'll wait in the van. รอในตู้ส่วนเราจะไปหาสัญลักษณ์ของกะโหลกไปที่เซ็กช็อปที่ถนนจิกจิก And I gotta work out, you know. โอ้ยเหยียบอะไรทาง Hey, เฮ้ย you looking คืน for นี้หา some เพื่อนไปด้วยไหม company tonight? Well, you found it, ถ้า babe. อยู่ก็อยู่ตัวนี้ไงจ้าทินรักโอ้100 What's this one do? Use your imagination. ฉันก็มาหา Looking for something ที่มันพิเศษแบบเบ็ดแดนเพื่อ brain ความส dance นุก to really เพื่อ You ความ mean จุด smut? ๆหมายถึงจุดๆแต่ละมุกใช่ไหมใหญ่ more hardcore. หนักกว่านั้นอีก Won't find it here. But there's a guy on Jig Street has a whole lot of peculiar ที่แปลก flicks. สุดขั้วเลย And I mean peculiar. ในมีอะไรบ้าง Got anything that might interest me? โอ้โหพอดูแค่นี้แหละตามหาคนขายเบ็ดแดนเถื่อนบนถนนจิกจิกบนเลอะเทอะเลยเสียงปืนอะไรเนี่ย Got something that'll keep you wet for hours. เสียงปืนดังสนั่นใครเป็นคนยิงมันอยู่ข้างล่างอ๋อแตกหนึ่งเสียงมาจากตรงไหน กระโดดลง Looking for something raw, มีไง untouched. Raw's all you get with me. สแกนหน่อย What's your edge? Want something that'll... I'll come back some other time. Betting on it. ดิวเลอร์ How about you? You buying or just gonna stand there like a pig ซื้อ undercover? แบบพิเศษนะ What have you มี got? อะไรบ้าง Virtues? ของดีของเด็ด Any special มีแบบ kind? พิเศษไหม Well, let me put it to you this way. Those who know don't need to อ๋อ ask. โอเคโอเค Looking for BDs. มีดี A แบบ particular เฉพาะกลุ่ม kind. นะ Particular? แบบเฉพาะกลุ่มเหรอใช่ You a เป็นตำรวจ badge? หรือเปล่าเปล่า Give me the ทรง best พี่ of แก the เหมือนตำรวจ best. Ones with the death's มี head. หัวกะโหลก Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head'll cost you though. Got anything that might interest me? แบบหัวกะโหลกอันเนี้ยแผ่นเสียง Pleasure doing ดี business. ที่จะทำธุรกิจกัน ไปหาจูดี้ที่รถตู้ของเธอ จูดี้จ๋าได้เบาะแสมาแล้ว เดินกลางเต็มถนนเลย รถตู้จูดี้อึสจ้าเอ๋ Hop in. โดดขึ้นมาเลย เข้าไปข้างใน Hey, V. Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. โอ้โห You'll watch while I edit in real time. The old one too. Ready when you are. สืบสวน เดี๋ยวผมขอข้ามการ Want สื you บ to สวน describe what you สืบสวน see. Might catch something. I ผม think. ขอข้ามการสืบสวนไปแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหมดเสียเวลาไม่ได้แล้ว เราต้องไปที่นั่น Definitely. Yeah, no. Ride with me? ได้ Let's I get can look. going.
On our way. ตู้ของคุณจูดี้ผู้ประกาศข่าว Still can't shake it. That virtue sample we saw with the Death's Head moth. If all they scroll is snuff, then... Stop it. They'd have to be utter gongs to waste her on something like that. หมายความว่าไง What do you mean? We're talking about a girl who's not only a natural at what she does, but also has got a doll's implant. I mean, that's not a package you find lying out in the street. In science news, biotechnical researchers have announced another breakthrough in genetics. The restoration of 3 previously extinct animal species. The North American beaver, the swift fox, and the eastern cottontail. Though back from the species will not be reintroduced to their natural habitats for fear of an increased risk of zoonotic disease, similar to the Great Bird Flu of 2061 and the rat fever of 2017. And here แล้ว we ก็เรียบ are. ร้อย For the time being, the animals We going will in? only be grown on Yep. special order. The people of Never Turkey did are tell me bracing why themselves you're looking for for her. radioactive sandstorms How do I yet know again you won't this be any year. worse than whatever's going on in there? Meteorologists expect southern winds to carry several dozen tons Gotta find of out who irradiated hired her. dust from the Whoever they are, border I states need of their help, Syria, and Iran, quick. ใช่ต้องไปช่วย Otherwise, Hang on. I'm screwed. อย่างนั้นแน่ Figures. Uh-huh. Wouldn't expect anything less from a merc. Great, I'm glad. Now can we go? Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet, see if there's any blueprints of the complex Okay. lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Hollow till then. โทรมาอ่ะ All right. โอเค Going เข้าไป in. แล้วนะรถตู้ไงจูดี้จะเข้าไปแล้วนะ ช่องเก็บปืนใหม่ติดตั้งสโคปเวลาในการเล็งศูนย์ลดลงระยะบวกตัวนี้ดีสุดเก็บเสียงปืนเราไม่มีที่เก็บเสียงชุดไม่ต้องใส่หน้ากากบวกเกาะไม่ต้องจำเป็นมากค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆไปถึงห้องอาคารหลักขึ้นทางไหนทางนี้ใช่หรือไม่นี่ไงสแกนสกาเวนเจอร์กล้อง What do you mean, almost? Grab it crazy. It's my break. ย่องไปฆ่ามัน All right, enough slacking around. Get that shit on the จะเพิ่งเห็นนะ NCPD has urged caution when using data terms. สลบไป Routine inspection has shown many have been corrupted with malware. Police experts have confirmed the identified virus can lead to cyberware failure and, in extreme cases, even death. In response to increased ล้มแนวตั้ง gang activity, the mayor's office has raised the public threat level to มันหมดสเตลครับ shopping Chrome for 5 Well, I've been here 4 days, doing nothing but moving crates, and I fucking quit. เฮ้ยไม่เห็นหลับคืออะไรอ่ะ
หลับนะยิงเดินไหม Heard shots. You still alive? I'm here. Got no time to creep around. ไม่มีเวลาซ่อนแล้วบู๊ไวดีเดี๋ยวเวลาตรงสเกลเก็บของอยู่ง่ายดีเฮ้ย Got the blueprint. Be there in a sec. Try to find a way to the lower levels. We find you one way or another. You hear? เก็บไม่ได้อะไอเทมใหม่งงอะไรนี่เฮ้ยชั้นสองชั้นไหนไม่นี่ไม่ใช่ชั้นสองอ๋อหาทางไปที่ชั้นรองไม่ใช่ชั้นสองนี่เองหาตั้งนานวนหาอย่างนานเจอทางลงไปแล้วเห็นตำแหน่งชั้นไหมใกล้ถึงแล้วรอฉันก่อนเปิดวิ่งรอก่อนใกล้แล้วฉันอยู่ที่นี่ต้องไปชั้นที่ชั้นสองมันจะเห็นแล้วนะจะแฮกไม่ทันวะนะเดี๋ยวก่อนจูดี้อย่าบังนี่ดูให้หมดก่อนมืดตึ๊บเลย Take him out quick. เสียเวลาให้แฮกด้วยลูกปืนอย่าลบกระสุนหมดโอ้ยจูดี้เกือบยิงแล้วเฮ้ยไฟไหม้เลยเว้ย
Keep going. เคลียร์ไปต่อโดให้หมดโดให้หมดนิ่งแล้วโดให้หมดนี่เฮียตกใจ Coffers. Classic. Can't go wrong. Except these are solid steel, not the soft core plastic kind. Even if you come here on your own, gunning to become a star, there's no guarantee you're ever getting out. กระสุนจะหมดแล้ว I think that's a maintenance room. See what I can stir up. What the hell? จะไปสเตลได้ไหมโดนโดนเฮ้ยโอ้ยดีลานานจังวะพุ่งตามพุ่งตามโอ้เสียหมดขอเปลี่ยนปืนขอเวลานอกเปลี่ยนปืนหมด Punch! Kill! ยิงเป็นชุดปืนเนี้ยอะไรนี่ที่เราฆ่าไปอ่ะไม่ใช่ดิซากศพคนหาเอเวอร์ลีนพาร์เกอร์ Stop these fucking games! จะเอ๋เข้าทางไหนนี่ไงโถเอ้ยให้ผ่านประตูนั้นอยู่ได้ Where are you? เธออยู่ไหน Close to the studio. ใกล้กับสตูคิดว่านะ You find anything useful? เจออะไรบ้าง Freed up the เดี๋ elevator. ยวแล้ว Should be ช่วย easy ให้ to ออก get มา out ที่ of. เรียงเงินโอเค Bring in cavalry! ดูดิ That's Evelyn. Just don't touch ตอน her. นี้บรินอย่า If แต่ she's recording, you'll scramble her brain. Wait until I cut her สมอง link. หลอนเละจอห์นนี่อีเวน Grab it จอ and ห์น tell me นี่ when you're gonna ซิลเวอร์แฮ yank น it. I'll break the link at my end at the same time. อ
What do you think? คิดว่าไง What do I do ทีนี้ต้อง now? ทำไงล่ะ What we came here to do. หาความ Find จริง the ไง truth. ถามรอนสิ Ask her. Johnny, she's unconscious. Or she's a better actor than we thought. สลบเลยเหรอ All right, let's do this. โอ้โหโดนซ้อม Wait for my signal. Here goes. Ready? ready And Now! thank God. ขอบคุณพระเจ้าเอเวอรีนได้ยินฉันไหม You hear me? ใครจ้างให้เธอไปปล้น Oh. เอเวอรีนเธอต้องบอกฉันว่าใครเป็นคนจ้างเธอนะ I need you to tell me who hired you. Seriously, V. อ้าว You gotta เอ do อจริง this ดิ now. ตอนนี้เลยเหรอ What's wrong with เกิดอะไร her? ขึ้นกับหล่อน Honestly, เอาจริง I don't ๆ know. ไม่รู้ She's Nó gotta lên dạ be can nặng lắm. seriously traumatized. เราเคลื่อนย้าย Is เธ she อได้ไหม okay to be moved? No brain hemorrhages, สมองอ่าน damage บาด to เจ็ the บที่ spine. กระดูกสันหลังใช่ไหม Doesn't seem to have ดู any มันจะไม่มีแผล wounds. อะไรเลยนะ Guess we got no choice. มีทางเลือกเต็มหน้าเลยแผล Let's get her somewhere safe. พาเธอไปที่ปลอดภัย Fast, too. ให้ไวเลย Which way? ทางไหน I sealed the doors ฉัน and ล็อกประ managed ตู to power the จ่ายไฟลิฟต์ให้ elevators. ได้แล้วนะ Elevators งั้นไปที่ลิฟต์เลย ไปที่ลิฟต์เลย อะไรขึ้นมาแบบเป็นข้อมูลไปหมดแล้วมั้งเอเวอร์ลีนพาร์เกอร์เข้าไปอะไรถือกล่องแล้ว Come on, is นั่น it นะ really that มัน hard? ยากขนาดนั้นเลยเหรอ Please, ขอร้อง just ละแค่มวน one เดียวก็พออ๋อ for สูบบุหรี่ me. ไม่มีทาง Smoking's for posers, and it stinks too. Say whatever the fuck you want, but just light up. No. Non-smokers are the fucking worst. Just my luck. เหรอตะกร้าของจ We อนนี่ going in? Let's give him a couple. You saw how she looked. If it was up to me, I would have splashed some water on her face back at the studio and asked her straight up. ไปกันเถอะ It's not up to you, though, is it? Let's go. หายอ่ะ Shit! อะไรชิดพบการทำงานผิดพลาดเอาละครับลมร้อน She's sleeping. ร้อนกำลังหลับหลอนกำลังหลับอยู่ At least I think she is. Her eyes are closed and she's not shaking ตาของหลอน anymore. ปิด I would have already killed her by now if I didn't feel so bad for her. ทิ้งไปแล้วหลอนเป็นยังไงบ้าง How's she feeling? หลอนจินต Use นา your การดูสิ imagination. That place How come sucked they every don't last do drop so of much? humanity from her. It's not enough. Then She it's already not gave up everything she had. I just kept taking more and more. She's in some Bạn dùng kind để of khâu trance, like she's เหมือน folded จม into เข้าไปในจิต herself. ใจของตัวเองหลอนไม่ตอบ No สนองต่อ reaction to สิ่ her งรอบ surroundings ตัว whatsoever. โคม่า I really didn't want to poke around in her head. I did it for you. I just want you to know that. I need to talk to her. Listen, I know you've got some serious questions that she's got the answers to. I mean, if I were you, I'd want to know too. But it's just not gonna happen. She's completely out of it. You've got to be fucking kidding me. จอนนี่ You're mad at her. Why? ทำไม When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with your shit. Judy, I didn't have I any know. of it. It's okay. So I don't get why. You'll find out in a sec. I'll show you the virtue I found. เอาแล้วเว้ยเข้าสู่การค้นหาโอเค Okay, show me. Give me a sec while I set the parameters. เดินทะ Guess ลุ we'll find out if our doll really did lose her tune. Come on, V. I'll be the first to admit, this does not look good.
ค่อยๆแตะเอ้ยกระตุกอ่ะ Well now, look at you. ไม่ควรจะถามลุกขึ้นดีกว่าเพราะน่าจะอาการหนักไปคุยกับจูดี้2 ชีวิตอะไรวะนั่ง Have ล a ง seat. All right, roll it. Data was in pretty rough shape. Not all that editable. Huh. Glad you managed to salvage him in the first place. Needs a second to load. Quality's lousy, but I did what I could. สืบเรียบร้อย What do you think? คิดว่าไง ผู้หญิงที่จ้างหล่อน Woman who hired Evelyn. พอรู้ไหม Any ว่า idea who we're เรา up ต้อง against? เจอกับใคร Your guess is as good ใคร as ก็ mine. เดาเก่งพอๆกันเอ้า Sorry. โทษทีนะบีตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกมันพยายามฆ่าเธอฮะ Now we รู้แล้ว know เหรอ what happened at Clouds. They're the ones who tried to flatline her. Launched a พวก nuke ที่ at ทำ her ลายชิป ship. ของหล่อน So it was มันเป็นการลงโทษเหรอ punishment ที่หล่อนไปแยมกับพ for วกนั้น getting played by her? She knew more than they thought she knew. Couldn't let that go. So that's who she was running from. จะไปรู้ไหมครับ Looks like Evelyn เดี๋ย never ว told รี us บ the ไม่ค่อย whole บอกความ truth. จริงทั้งหมด You're telling me. If I'd known what she'd gotten herself into, I'm so mad at her. Her only job was to record a virtue. Pretty damn amazing she managed to organize a full-blown heist. And swipe the biochip from under her boss's noses. So that's where you came in. She hired you. And brought this all on herself. On you too. There's one more recording. เหรอ Wanna see it? อีกอันเลยเหรออ่ะบังคับมีตัวเลือกเดียวให้ดูเป็นอะไรวะเนี่ยอาการหนัก Sure, why not? Nothing can surprise me at this point. I don't get it. What's this have to do with เรื่องนี้มัน Johnny เกี่ยวอะไรกับจอห์น Silverhand? นี่ซิลเวอร์แฮนด์ He เขาตายไป died like จะชาติหนึ่งแล้ว forever ago. Wait, you got any idea? นี่ไงเจ้าตัวว่าไงเอาไง Biochip we stole. It's got Silverhand's engram นี่ burned onto it. Engram? Digitized psyche. Personality ใช่ construct. มันร้อนอยู่ตรงเนี้ยเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยเธอไม่เห็นแต่เราเห็น Can you give me a minute? Need to go over some stuff in my head. Of course. นี่ไงตัวจริงเสียงจริงรู้วิธีหาคนพวกนี้ไหม Know who they are, who the woman เดี๋ยวผู้หญิง is. คนนี้เป็นใคร Any จะ idea หา how ข้อ we มูล find พวกนี้ them? ได้ที่ไหนบ้าง Fuck, V. แค่ไทยทวี I've been dead ฉั the นตาย last มา half เกือบครึ่ง century. ทศวรรษ Sorry ฉั if นต้อง I'm ขอโทษที่ unable ฉัน to ไม่สา hand มารถ you all the เสกคำตอบ answers ให้ on เธอ a ทุก chrome คำที่ fucking ปิดอยู่ได้ platter when you snap your fingers. คนพวกนี้ต้องการอะไรจากอันกันนะ These people, what could they want from Alt? How the hell should I เธอจะ know? ไปรู้ไหม Got no notion whatsoever? ดูไม่ออกเลยเหรอ One way or ไม่ว่า another, ไงทุกอย่าง everything ก็ต้อง leads วน back กลับ to ไป that ยังพวก network. เนรันเนอร์อยู่ดี Finding การตามหา her is เธอ our คือสิ่ง biggest สำคัญที่สุด priority. ของเรา If she knows ถ้า as หล่อน much รู้ as เรื่อง I ชิป think มาก she พอเหมือน knows ที่ about ฉัน the รู้ว่าหล่อน chip, รู้ว่าหล่อน she can help ก็ us น่าจะ out. ช่วยกันได้ Thought นะ you said nothing could help us. Nah, just find us that juju wirehead, okay? งงกันใหญ่แล้วทีนี้หยิบคุย Wait. กันหน่อย You got any idea how to get in touch with the Voodoo Boys? ทำไมเธอถึงสนใจเรื่องนี้ Why? Worried that I'll give Evelyn up to him? No. I didn't trust you at ถ้า first, เธออยาก but... จะเอาคือเอเวอรินเธอ Well, if you ทำไป wanted นาน to แล้ว get back at Evelyn, you would have done it already. So why the worried เรา look? จะกังวลทำไม I want it all to work out for you. You got a plan? ฉันจะลองทำดู I'll ask around. Make a few calls. Let me put it this way. The Voodoo Boys wouldn't trust a cat if it walked onto their turf. But
Someone's gotta know a way in. Well, good luck. Hope you won't need it. แล้วเจอกัน See you around, Judy. Right. Thanks, V. มีอะไร Didn't know she dabbled in robotics. Now that's fucking Shimra. Think that's how she winds down? After a day's work of tuning hardcore smut, wouldn't be surprised. Oh, interesting. Place looks like a fucking antique museum. I guess you should feel right at home. Chick's got taste. Except for one อะไร thing. ล่ะ And what's that? มันคืออะไร Way she looks at you. Don't pretend you haven't noticed. Makes you all mushy inside. I can feel it. ออกจากอพาร์ตเมนต์จูดีนี่ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันพาร์ทหน้าครับ ขึ้นได้ไหมกระโดดลงแม่งเลยตึ๊บบ๊ายบาย